So good morning, everyone. Good morning, sir. Good morning, sir. Nisha, last time you were asking one question regarding the CAG who is providing the report to the president. So your statement was correct. So at that time, I told about that I gave the statement that he gave the report to the parliament. So in the objective manner, it is a wrong statement. So you are correct, and don't change your notions and solve the question on that factual compartment also. And it is also for everyone. So modify your answer in the last class when we talk about they are representing the report to the parliament. That statement was wrong. Till June, class was uploaded, and this month we are completing at least 3 or 4 months, and then we can move towards good morning times of individual subjects from 2019. The upcoming 2 weeks are very, very important. If you people want to ask some doubt, you can ask me any doubt from economics, environment, anything XYZ. If you want to ask any doubt, please. सर Srishti. सर पॉस्को का आपने पिछली बार क्वेश्चन दिया था कि मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट इज द इम्प्लीमेंटेशन एंड मॉनिटरिंग एजेंसी, तो तब आपने बोला था कि एनसीपीसीआर है मॉनिटरिंग एजेंसी, पर सर जून वाली बुकलेट में एनसीपीसीआर मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट में है, तो ये स्टेटमेंट क्या कहते गलत होगा ठीक होगा? बेटा तूने इतना कंफ्यूजन बना दिया, मुझे समझ में नहीं आया। ये टारगेट 50 में ने बताया है कि अगर ये आता है कि इट इज मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन एंड एजेंसी तो एनसीपीसीआर होगा, लेकिन इट इज इम्प्लीमेंटेड थ्रू मिनिस्टर ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, वो स्टेटमेंट भी ठीक होगा। ओके सर। Any other doubt, please ask me. Sir, good afternoon, sir. Sir, Rohan बोलो। sir, last time there was a question related to World Heritage Site, Tiger Reserve, and related Namdapha, sir. Sir, Okay. Namdapha, it's in tentative list, sir. I think. Namdapha is in a tentative list. Namdapha is in a tentative list. Yes, sir. Huh? Still, it is not provided. बुकलेट No, में sir, क्या it's लिखा हुआ not है? in BR. बुकलेट में क्या लिखा हुआ है? इन 2018 बुकलेट में क्या लिखा हुआ है? Sir, I'm checking. उसको रिजर्व रखो, देख के मुझे बताओ। एनी अदर डाउट? Sir, यस sir, in economics, bill of exchange is used in international trade, and also letter of intent. Also in current affairs, we studied it is something related to that bank is nominating letter to someone. intent means on behalf of you, your bank is paying to the foreign bank where your bill belongs to. That is known as letter of intent. So how is it different from this bill of exchange, sir? Both But a are bill used of to. exchange is a national instrument. Bill of exchange is not the part of international transitions. Okay, now I am producing one bill. Okay, suppose, है ना? And on my letterhead, and I am a registered company. So my bill is having some value, and now I am having some creditor. I am giving that particular bill to my creditor that go to my bank and exchange it. They will give you some amount of money. That is known as bill of exchange. It is for the creditors and the payment to the creditor and transitions. Okay. Okay, sir. But letter of intent is purely a banking phenomena guided by London Interbank Operating Transition Rate, international rules and regulation regarding banking, which make it compulsory that if your bank is taking your guarantee, then this particular bill can be provided to somebody else, and that bank can pay on behalf of you, and you can later pay to that bank. Nirav Modi is misutilizing this letter of intent thing only, and that's why this much big scam took place. Clear? Yes, sir. So similarly, National Disaster Management Act, this act will come under Schedule 9, or does it come under judicial review, sir? But a judicial review is a different thing. We cannot say it comes under judicial review. Judicial review is anything which judiciary can take suo motu or through PIL and which need constitutional scrutiny. Clear?
But But disaster, this हाँ बोलो. this act, a lot of executive powers are there, which is arbitrary. Will it come Ah, under review later after this disaster is over? I don't understand your question properly, but Sir, I just want to say only one thing. Judicial review is the exclusive power of the Supreme Court guided by Keshunanda Bharti case, basic structure of the Constitution. If Supreme Court feels somehow Judicial Disaster Management Act is arbitrarily used by the executive, at that time, Supreme Court can take suo motu this particular act, then provide their own direction to the executives. Then again, it is upon the executive whether they want to accept it or not, like in the Triple Talaq or Shah Bano case. Clear? And at that time, it is not a contempt of court. It is a part of separation of power and the conflict between judicial and executive. That is a different thing. So when you use the language, okay, this Disaster Management Act comes under judicial activism. So this is not a correct language. okay, sir. Comes means comes. Act means executive only. All the acts in this country are the domain of executives. At that time, you cannot say it comes under what? Clear. It is not a ministry. Judiciary is not a ministry that it comes under judiciary. So judicial activism is a tool to control the arbitrary use of power, as you already told. है ना निशा? Yes, sir. Now, second question was कि Disaster Management Act is come under executive. This was your question. No, sir. The activities of executives under this act, will it come under judicial review after this disaster period is over? Not after this. After this means whatever work they happen, nothing. Anybody can file the case, nothing will happen. Because there is absolute protection. Under the Disaster Management Act, it is a decentralized thing. Center, state, there is the district and the village. Clear? Yes, sir. Thank you, sir. Any other doubt you want to ask? Any other doubt by any person? Please ask me. तो आप जितने भी बच्चे यहाँ बैठे हो, उम्मीद करता हूँ आप सबने जून तक का बुकलेट खत्म किया होगा. Because this thing is very important for your examination and I really want that you can work hard. Or we can start the MCQ if you do not have the doubts. If you people do not have any doubts, we can start the MCQ. Check किया बेटा? Yes, sir. रोहन चेक किया बेटा? हाँ सर, चेक किया सर. क्या लिखा? इंग्लिश पढ़ के बताओ मुझे. Sir, the 6 monuments in Northeast have been identified tentatively for listing under World Heritage Site. The details are Apatani Culture Landscape. ठीक है. Then you can modify. Okay, no problem. Sir, what is the difference, sir, between tentative and Tentative list means they are now in the list and we are waiting just of UNESCO consent. All the criteria they have been fulfilled. तो ये मान के चलना कि यूनेस्को का स्टेटस मिलने के लिए सिर्फ क्या रह गया है? सिग्नेचर सर्टिफिकेट्स. यूनेस्को एक्सेप्टेड इट. टेंटेटिव लिस्ट में आने का मतलब ही होता है कि यूनेस्को एक्सेप्टेड दैट दिस इज द साइट फॉर द नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट. नाउ जस्ट वी वांट टू प्रोवाइड द रेटिफिकेशन, दैट मींस सर्टिफिकेट. जैसे हम बोलते हैं ना कन्वेंशन एंड ट्रीटी, साइनिंग एंड रेटिफिकेशन. तो साइन तो कर दिया है, बस रेटिफिकेशन होना बाकी है. रेटिफिकेशन मींस सर्टिफिकेशन मिलना बाकी है. it's just a matter of formality, sir? हाँ, formalities. Only after the formalities, Namdapa will get the extra fund from world also and from UNESCO as well as India for their conservation. Till then, no, there's extra funds. Clear? Yes, sir. Thank you. Welcome. तो यहाँ बैठे सब बच्चे 3 या 3900 रुपीज वाले बैच में सब लोग. You people are the part of that batch. और कुछ आगे 50 से भी हैं. ठीक है. Any other doubt? Then we can start. No doubt? Now please start. Question number 1. Which of the following is or are correct about स्वच्छ भारत अभियान? स्वच्छ भारत अभियान. Statement number 1. Swachh Bharat Abhiyan is a responsibility of
multiple ministries including rural development and urban development. Including rural development and urban development. Statement number 2. Swachh Bharat Abhiyan. Swachh Bharat Abhiyan targets open defecation free India. Open defecation free India, simultaneously the welfare of manual scavengers. Statement number 3. Swachh Bharat Abhiyan also includes schools, ICDS centers, government hospitals, regarding waste strategy and waste management. A only 1, B 1 and 2, C 2 and 3, and D all of the above. Now this type of questions are very common and very tricky because language is that much fine that you people are not in a condition to distinguish. ए वाले हाथ उठाएं, ए, बी वाले हाथ उठाएं, सी एंड डी. No one is attempting this question. D में सबने हाथ उठाया. सर्वप्रिया पढ़ो क्वेश्चन. Which of the following is our correct about Swachh Bharat Abhiyan? Statement number 1. Swachh Bharat Abhiyan is responsibility of multiple ministries, including rural development and urban development. Totally correct. That's why Swachh Bharat Abhiyan, urban and rural is there, but the nodal ministry is right now Ministry of Sanitation, Water and Sanitation. Statement number 2. Swachh Bharat Abhiyan targets open defecation free India, simultaneously the welfare of manual scavengers. 100% yes. Welfare of manual scavengers in the rural areas is one of the major target. Statement number 3. Swachh Bharat Abhiyan also includes schools, ICDS centers, government hospitals regarding waste strategy and waste management. Waste management is never with a part of Swachh Bharat Abhiyan. It is an exclusive part of municipality. Swachh Bharat Abhiyan work upon number 1, attitudinal change. Number 2, awareness. Number 3, wash strategy. Number 4, solid and liquid waste management, which include urine and human excreta. Health and hygiene practices. And mobilization of masses towards. Solid waste management, medical waste management, all are the different part as a part of State Pollution Control Board and Central Pollution Control Board. Hospitals recently including under the Mission Kayakalp. So Kayakalp is exclusive strategy regarding the hospital and the clinic drive in the hospital. Under this regard, answer is 1 and 2, B is the answer. So this type of thing you should always, that's the remember. Second question related to Swachh Bharat Abhiyan itself. Now please. एक बार दोबारा से पढ़ना लाइन. Third statement. Swachh Bharat Abhiyan also includes schools,
ICDS centers, government hospitals regarding wash strategy and waste management. ठीक है, correct है. D is the answer. Only waste management is there. D is the answer. Now, next question. Which of the following is not the part of core components? Which of the following is not the part of core components of Swachh Bharat Abhiyan Urban? A. Individual household toilets. Individual household toilets. B. Community and public toilets. C. Construction and maintenance of toilets. And D. Municipal solid waste management. Municipal solid waste management and information, education and communication. ए वाले हाथ उठाओ. ए. बी वाले हाथ उठाओ. सी वाले हाथ उठाओ. और डी वाले हाथ उठाओ. So again, there is a need that you people can learn. There are the 6 new components in the urban mission. वो लिख लो ताकि इसमें से क्वेश्चन है. तो individual household is the first. Community toilet is the second. Public toilet is the third. Municipal solid waste management is the fourth. Is a recent added one. Information, education, communication and public awareness is fifth. And sixth is capacity building. So maintenance of toilets is not the part of Swachh Bharat Abhiyan component of urban India. So what is the answer? C is the answer. So C is the answer. Municipal solid waste management is recently added in the urban mission, mainly in the urban mission जो आपको याद रखना है. Now next question. Which of the following country recently initiated the dismantling of solar panels or recycling of solar panel? A. France. B. Germany. C. USA. And D. Brazil. A वाले हाथ उठाओ. B वाले हाथ उठाओ. C and D. किसी को पता ही नहीं है. जब पता नहीं है तो तुक्का क्यों मारते हो? फ्रांस इज अ कंट्री. जो तुक्का मारने वाला है ना, आई हेट दिस पीपल. I expect that nobody can raise the hand. How you can take the chances on this type of question with your guts feeling? Are your guts feeling are that much strong that you can make the answer and you are eligible to make your question incorrect? The 3 incorrect question can consume your 1 correct question. Overall loss of 4 questions. If you listen my videos, recently Vishal talk about so many students running Hahakar. From Aspire around 22-23 selection took place this year. And all are from our PT mains writing skill newspaper batches. And I am not approaching a single student. Everybody called me. This is a respect of the student toward the teacher and the institutions. Someone belonged to 2018 batch, someone belonged to 2019 batch, and everybody is feeling so much happy. Last year when examination took place, सृष्टि और जो पुराने बच्चे हैं 1-2 लोग, मैंने कट ऑफ क्या 98 बोला था. कितनी कट ऑफ जाएगी? Yes sir. बोला था एग्जैक्ट कितना बोला था मैंने?
मैंने एग्जैक्ट आपने 98 to 99 बोला था कि उसी राउंड बोला था। एग्जैक्ट, और बच्चों ने बोला कि सर इतनी कम नहीं जाएगी, आप गलत बोल रहे हो, क्योंकि और इंस्टीट्यूट ने 105 110 बोला था। बिकॉज आई एम नोइंग द टेम्परामेंट ऑफ द स्टूडेंट्स एंड द स्टेटस ऑफ द पेपर, और इस बार भी ऐसी एनालिटिकल पेपर आएगा, डोंट वरी। अब बताओ 98 मार्क्स, लेस देन 50% मार्क्स, और आप पीटी फेल कर रहे हो। ग्रेजुएशन 11 12 में कभी सोचा था 50% मार्क्स भी नहीं लाओगे? बट इफ यू आर डूइंग दिस टाइप ऑफ मिस्टेक, हमारे एक बच्चा पढ़ता था डॉक्टर आदित्य, और उसको मैं काफी गुस्सा हुआ था, बिकॉज ही committed the mistake in 3 questions which are very very casual। एक 142 में मिस्टेक कर दी थी उसने, एक किसी और में कर दी थी, और वो 3 क्वेश्चन ऐसे थे जो सही किए जा सकते थे। अब सोचो 3 क्वेश्चन सही होते ही साथ एक क्वेश्चन जो गलत होता वो भी ठीक हो जाता, 3 + 4 8 नंबर बढ़ जाते। His score was around 96 और 95, 8 स्कोर बढ़ते ही साथ उसका स्कोर 103 हो जाता। Am I correct? हाँ या ना? अब उसका स्कोर क्या हुआ, 3 क्वेश्चन उसने ऐसे गलत कर दिए, ऐसे आपने गलत कर दिया, ऐसे छोड़ भी तो सकते थे। अब मान लो ये 3 क्वेश्चन गलत हुए और एक 8 क्वेश्चन गलत कम हो गए, आपका स्कोर 103 था, अब किस पे चला जाएगा? आपका स्कोर 95, डिस्क्वालिफाइड। So these are the overall things which matters in the final day of examination, that you should control your negatives. If you are not knowing anything in any question, don't play on your gut pious feeling कि इस साल मैंने सब पुण्य के काम करे हैं, गलत नजरों से किसी को नहीं देखा, दिल मेरा साफ था, मेरे ने व्रत रखे हैं, और मेरे मम्मी पापा बहुत शुद्ध है, शिवरात्रि के व्रत रखे हैं, मुहर्रम भी करा है, रोजे भी पढ़े हैं, और क्रिसमस के दिन हमने जीसस क्राइस्ट की पूजा भी की है, एवरीथिंग वी डिड, तब भी फेल हो जाओगे, मैं गारंटी दे रहा हूँ, क्योंकि आपने एक चीज नहीं सीखी, कंट्रोल योर हैंड्स। तो you people during this practice promise me that you should not play on तुक्कास। Make the smart तुक्का जहां पर आप एलिमिनेट कर सकते हो, लेकिन जो सीधा फैक्चुअल क्वेश्चन आएंगे you can not play any तुक्कास। Promise me, clear? And I'm really serious about your पीटी निकल जाएगा इस बार भी। कट ऑफ इतनी, अगर तुम देखो कि पिछले 6 साल से 110 के ऊपर कट ऑफ नहीं गई है, अगर हम 110 भी मानते हैं तब भी we need only 55 questions out of 100, and it is possible if we maintain our patience, if we are having the practice and consolidation, जो मैं बार बार बोलता हूँ, रिवीजन, जितना रिवीजन करोगे उतना कॉन्फिडेंस आएगा, and error will reduce। error is equal to lack of confidence, less error is equal to high confidence and high revision। done? तो पीटी निकालने का एक ही तरीका है, that you should get it by high, there is a revision। consider the following statement: the glaciated peak of Glassglockner, the glaciated peak of Glassglockner and Mount Blanc are associated with which mountain ranges? Are associated with which mountain ranges? A. Rockies in USA. B. Greater and Trans Himalayas. C. Alps Alpine Mountain Range. Alps Alpine Mountain Range. And D. Southern Alps of New Zealand. Southern Alps of New Zealand. ए वाले हाथ उठाओ। B, C, and D. In the mapping module, I dealt it clearly even. Recently, the Indian flag was hoisted on the Mont Blanc, and it belongs to the France and the Switzerland and Mount Alps, which are in the 4 countries: France, Austria, याद आ रहा है, Switzerland, France, Austria, Switzerland and इटली। इटली के ऊपर वाले पार्ट, नॉर्थ पार्ट। बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं,
These are the 4 important countries where Mount Alps are located. और मैपिंग का अपना ही एक मुद्दा है. विशाल सिंह, विशाल नारवाड़े, everyone is talking about same thing. अब बच्चों के लिए हर रोज हम लोग अपने टॉपर्स का इंटरव्यू लाएंगे. रश्मिता scored, she became IPS from Karnataka, worked in RBI grade B. Then Abhishek Tiwari, rank 300 something from military school. उसका इंटरव्यू आज या कल में पब्लिश हो जाएगा. Then Jagdish, already qualified in Karnataka PCS, served as a SDM, now become IPS. All these people will come for you to provide you the guidance in a good manner. तो आप लोग मेहनत करो यार, और कुछ चीजों को बहुत सीरियसली लो, स्पेशली द मैपिंग पार्ट. रिसेंटली गवर्नमेंट provided pineapple as a state fruit of which state? A. Tripura, B. Meghalaya, C. Kerala, and D. Andhra Pradesh. ए वाले हाथ उठाएं. A, B, C and D. त्रिपुरा इज द आंसर. केरला का स्टेट फ्रूट है हमारा जैक फ्रूट, जैसे कटहल. और आंध्र प्रदेश का रिसेंटली गवर्नमेंट ने स्टेट बर्ड बनाई है रामा चिलुका, स्टेट एनिमल ब्लैक बक, स्टेट ट्री नीम एंड स्टेट फ्लावर जैस्मीन. ऑल आर फ्रॉम आंध्र प्रदेश. और तेलंगाना का स्टेट बर्ड है पलापिटा, स्टेट एनिमल है स्पॉटेड डियर, स्टेट ट्री है जामी चिट्टू एंड स्टेट फ्लावर है तंगड़ी. All these are in the booklets which we already provided you. वहीं से अभी हमने त्रिपुरा का उठाया, which is one of the very very best pineapple in the world right now, and pineapple considered as the state fruit of त्रिपुरा. इस तरह के आजकल क्वेश्चन आ जाते हैं. क्लियर? In which state the trees are considered as a receptor of the soul of the ancestors, as the receptor as the soul of ancestors, and they are used for the purpose of natural infrastructures and bridges. A. Sikkim, B. Meghalaya, C. Arunachal Pradesh, and D. Bonda tribal area of Odisha. Bonda tribal area of Odisha. A, B, C and D. The answer is Meghalaya, because Meghalaya people, one of the major example, UPSC already asked one time in the question paper, living root bridge, where the roots of the trees can be utilized as a bridge. So इसमें bridge एक common word था जिससे आप इसको guess कर सकते थे. Otherwise Sikkim people is also make the trees as the part of the soul of their ancestor. Myth and Mithai are the tradition within the Sikkim where we are tying the knot with the trees and make them as a part of community as well as their relatives. तो आज मैं इस तरह के क्वेश्चनों का वेटेज ज्यादा रख रहा हूं because UPSC is asking this type of question in a very that's a good manner. Next, which of the following is a part of defense procurement policy? Number 1, Defense Acquisition Council.
Defense Acquisition Council can take the major decisions associated with the bigger projects. Number 2, the offset principle of 50% is valid on the same project for which the deal has been signed. Number 3, government permits 100% FDI in the defense sector. Government permits 100% FDI in the defense sector. Mainly to promote Make in India. A, only one. B, 1 and 3. C, 2 and 3. And D, all of the above. ए वाले हाथ उठाएं. B, क्लियरली हाथ उठाएं सब लोग. ए वाले हाथ उठाएं. B, C एंड D. दीपिका, आप किसी चीज में हाथ नहीं उठाते हैं? ए वाले हाथ उठाएं फिर से. A, B, C एंड D. सर प्रिया पढ़ो. Which of the following is part of defense procurement policy? Statement number 1. Defense Acquisition Council can take major decisions associated with bigger projects. Yes, Defense Acquisition Council is recently providing with the amendment. Even they can now doing the export. India is having the target of 75 lakh. There's a crores export of defense products in the upcoming time, including DRDO light combat helicopters as well as our one engine. There's a Tejas. Statement number 2. The offset principle of 50% is valid on the same project for which the deal has been signed. It is absolutely wrong. Now here is a major part. Rafale में यही तो बात हुई थी. If we are providing the Rafale deal, 50% offset principle was there in the Rafale deal, which is applicable over the Dassault, and it is a rule over the Dassault that they can purchase any type of equipments from any company in our country over a period of time regarding their different projects. So it is not only in relation to Dassault Rafale, it is in relation to any plane. This statement is wrong. Statement number 3. Government permits 100% FDI in the defense sector mainly to promote Make in India. 100% yes, answer is 1 and 3. B is the answer. So this type of thing is there which is very important for your examination. Now match the following. Which of the following are correctly matched? One, Chinook dash multi-model combat helicopter from USA. B, S400 Triumph dash interceptor based missile system. Interceptor based missile system. C, Meteor missile dash air to air
air to air, beyond visual range missile, beyond visual range missile. A 1 and 2, B only 2, C 2 and 3, and D all of the above. ए वाले हाथ उठाएं, ए वाले हाथ उठाएं, बी, सी वाले हाथ उठाएं और डी वाले हाथ उठाएं। दीपिका, मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है बेटा, पढ़ना शुरू कर दो, वरना जीवन में कुछ नहीं रखा बेटा। यू आर नॉट रीडिंग एट ऑल, यू आर नॉट एट ऑल सीरियस इन स्टडीज टिल नाउ। सरप्रिया पढ़ो बेटा। ऑप्शन ए, सॉरी, ए है चिनूक मल्टी मॉडल कॉम्बैट हेलीकॉप्टर फ्रॉम यूएसए। इट इज अपाचे। चिनूक इज अ ट्रांसपोर्टेशन हेलीकॉप्टर। यहीं पर वो आपके साथ गेम खेलेंगे, याद रखना। The first statement is wrong. Second, S-400 Triumph interceptor based missile system. absolutely correct. हम सबको पता है second क्या है, बिल्कुल correct. C, Meteor missile air to air beyond visual range missile. absolutely correct. Answer is 2 and 3. सबका गलत हो गया। तो these are the things which you people can learn in a smart manner, otherwise things cannot work. सर सी किया है मैंने सर, 2 and 3 किया सर। Recently, Government of India started the Maitri irrigation project as a part of Look South policy. It is with which country? It is with which country? Today I am checking your factual knowledge. A, Bangladesh. B, Nepal. C, Pakistan. And D, Bhutan. ए वाले हाथ उठाओ। ए, बी, सी एंड डी। मैंने ये 2 बार पढ़ा चुका हूं। इसे बोलते हैं स्मार्ट तुक्का। इसमें स्मार्ट तुक्का मारना था। Bhutan is a very small region full of mountains, and in the mountainous regions irrigation is not helpful because their agriculture pattern is different. तो भूटान तो ऐसे कैंसिल हो गया। पाकिस्तान के साथ तो हम 6-7 सालों से कुछ कर ही नहीं रहे। लास्ट टाइम अटल बिहारी वाजपेयी थे, तो 2 तो ऐसे कट गए हमारे। नाउ बांग्लादेश। बांग्लादेश तो ऑलरेडी बाढ़ से प्रभावित रीजन रहता है। कम से कम 20-30 रिवर वहां पर बहती हैं, एंड देयर मेजर प्रॉब्लम इज फ्लड्स, नॉट ड्रॉट। दे रियली वांट द लैंड विदाउट वाटर। बचा क्या? नेपाल। तो मैं अगर होता, मैं इस तरह से इस पे गेम खेल के आता, इफ आई एम नॉट रिमेम्बरिंग द थिंग। एंड दिस इज अ थिंग व्हिच आई रियली वांट टू टीच यू पीपल, दैट इफ यू रियली वांट टू क्वालिफाई दिस एग्जामिनेशन। वो जो पहला तुक्का मारा था फ्रांस वाला, उसमें तुक्का नहीं मारना था।
यहाँ तो कम मार सकते थे। एंड दिस इज अ ट्रिक टू गेट योर रिजल्ट। एक बार पीटी निकाल दो, देखो वाइकम में आइस बन जाओगे। बहुत बड़ा फियर होता है पीटी का, लेकिन एक बार पीटी निकल जाता है ना, देन टीचर लाइक मी कैन हेल्प यू। यकीन मानो यार, इस बार की टैली को मिला के 536 के आसपास रिजल्ट हो गया एस्पायर के आज तक। 9 साल में 500 से ऊपर रिजल्ट विदाउट इंटरव्यू रिजल्ट। ये इंटरव्यू के रिजल्ट नहीं है, दीज आर द रिजल्ट फ्रॉम पीटी कम मेंस एंड द टारगेट 50 बैचेस। तो तुम सोच सकते हो कि सर क्या सिखाना चाहते हैं। मेंस में तो यार मैं तुम्हें धुआंधार बना दूंगा, तुम्हें टारगेट 50 का पता ही चल गया होगा सर किस तरह से स्किल सिखा रहे हैं। और उसके बाद अभी तो हम कंटेंट सीख रहे हैं। जब टारगेट 50 में राइटिंग स्किल करेंगे आफ्टर द पीटी, यू विल बिकम द सॉलिड इन राइटिंग आंसर। विशाल का इंटरव्यू सुनो, वो बताएगा कि मुझे आंसर लिखने सर ने सिखाए। एक बार मेरा बेस बना दिया सर ने, आज तक भी वो फाउंडेशन क्या है एज इट इज, कि कोई भी क्वेश्चन आएगा कंपार्टमेंटाइज करना है, सोशल पॉलिटिकल इस तरीके से। And he is a very, that is a simple student coming from Marathi language medium from Buldana district of Maharashtra Vidarbha region, and he is always feeling that other people are better than him, but now other people are out of the list and his name is in the list only because of dedication and trust. तो उसने एस्पायर के थ्रू जो फाउंडेशन बनाया उसी की वजह से उसके 3 बार रैंक आए। एंड इट इज पॉसिबल नाउ। एक आदमी 3 साल लगातार रैंक मार रहा है, और इस साल तो ही वाज बिजी इन द जनरल इलेक्शन ऑफ 2019 आल्सो। पढ़ने के लिए उसको टोटल 35-40 डेज मिले थे, और 40 डेज में भी उसने रिजल्ट निकाल दिया 91 रैंक। तो आस्क फ्रॉम योरसेल्फ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन यू एंड हिम? ओनली वन डिफरेंस, सेल्फ बिलीव एंड द ट्रिक्स। आपको ट्रिक्स मैं सिखा रहा हूं, सेल्फ बिलीव आप लेके आए, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कैसे करना था, सॉल्व समझ में आ गया ना। पाकिस्तान और भूटान तो कट जाना था, बांग्लादेश में ऐसे सोचना था यार चारों तरफ रिवर ही है, ब्रह्मपुत्र, मेघना, कृषि कुल्या, ये सारी रिवर यहाँ पर जाती हैं, तो पूरा बांग्लादेश का अगर मैप ही देखते तो रिवर ही रिवर दिखती है, तो इन्हें इरिगेशन की क्यों जरूरत है? तो ऐसे में आप आंसर निकाल सकते थे। द आंसर इज नेपाल। करोगे ऐसा, दिमाग यूज करोगे ना एग्जाम में? तो नेवर टेक द पेपर नॉन सीरियसली, ऑलवेज टेक द पेपर सीरियसली एंड यूज दिस टाइप ऑफ डिडक्शन टेक्निक्स। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ। Recently, government constituted Black Panther. These are associated with a specialized force to tackle man-made disaster like gas leak in Andhra Pradesh, Saretin. B, a group to control illegal mining of sand. C, a new anti-Naxal force. A new anti-Naxal force like Greyhounds for Chhattisgarh. A specialized commando for the security of Prime Minister and President. ए वाले हाथ उठाओ। B, C, and D. So it is the common answer, that is C. These are the specialized anti-Naxal force within the area of Chhattisgarh. Next question. Which of the following statement is or are correct about
G20. Number one, G20 is the organization having the participation and representation of European Union, IMF and World Bank. Statement number two, the major formation was in 2008 due to the financial crisis. Statement number three, G20 is mainly working through Troika, including three countries as per the presidency of past, present and future, who can design the strategy to work. A 1 and 2, B 2 and 3, C 1 and 3 and D all of the above. ए वाले हाथ उठाए, B, C and D. सर्वप्रिया पढ़ो. Which of the following statement is correct about G20? G20 is an organization having the participation and representation of EU, IMF and World Bank. Absolutely correct. World Bank, IMF and EU is also providing their representation in the G20 because it is a major financial institution right now working regarding financial stability in the world. Statement number two, The major formation was in 2008 due to the financial crisis. 2008 it became a membership of global leadership because at that time there's a need for prime ministers to participate or president to participate, but the initiation was much earlier during the Asian financial crisis during 1990s, when the finance minister of the different developing countries were invited by the G7 leader because they also appreciated without them the global economic recovery is not possible. Second statement is absolutely wrong. Third, Statement number 3, G20 is mainly working through Troika, including obviously, countries. अगर आज 2020 में सबमिट होगी 2019, 2020, 2021 तीन लीडर्स में काम करेंगे एंड दे आर डिसाइडिंग द एजेंडा. आंसर इज 1 and 3. कितने लोगों ने 1 and 3 मारा है? नेक्स्ट. Which of the following statement is or are correct about national policy on biofuels? National policy on biofuels. National policy of biofuels target is 20% ethanol blending by 2020.
Number 2, it includes all generation of biofuels. 1, 2, 3. Bio-CNG is a third generation biofuel. A, only 1. B, 2 and 3. C, 1 and 3. And D, all of the above. Maybe you people are enjoying this exercise. Yes, sir. Yes, sir. ए वाले हाथ उठाओ. ए, मुझे अभी हाथ देखना है, बाद में मैं जब पूछूंगा मुझे तब हाथ नहीं देखना है, बिकॉज आई एम नाउ नोइंग एवरीथिंग हु इज इन हाउ मच पानी. तो ए वाले हाथ उठाओ, बाद में जब मैं बोलता हूँ आंसर, हाँ हमने भी यही मारा था सर. ए वाले हाथ उठाओ. बी, सी वाले हाथ उठाओ और डी वाले हाथ उठाओ. आई एम अगेन आस्किंग, जिसको चेंज करना हो कर लो. ऐसे कुछ लोग मेजोरिटी के हिसाब से जाते हैं, इसमें क्या मेजोरिटी जाओगे, थोड़े से तो लोग बैठे ही हो. ए, बी, सी एंड डी. सर प्रिया पढ़ो. Which is correct about national policy on biofuel? Statement number 1. National policy on biofuel target is 20% ethanol blending by 2020. 100% yes. वो अलग बात है कि राइट नाउ इट इज 5%, बट टारगेट इज दिस ओनली. सेकंड, It includes all generation of biofuels, first, second, and third. एब्सोल्युटली करेक्ट. Statement number 3. Bio-CNG is the third generation biofuel. एब्सोल्युटली करेक्ट. आंसर इज डी, ऑल ऑफ द अबव. तुम्हें क्या लगता है, हमेशा डी नहीं होगा, कभी तो डी होगा? इट इज अ साइकोलॉजिकल पेपर. नेवर प्रिडिक्ट एंड नेवर नो द माइंड ऑफ द एग्जामिनर. आप गलत हो जाओगे. गाइडेड बाय द फैक्ट्स अपने आप ठीक हो जाएगा. ठीक है. विच ऑफ द फ्लोइंग is or are the type of shadow puppetry? 1, Tholu Bombalata. Tholu Bombalata. 2, Ravan Chaya. Ravan Chaya. 3, Yashgana. Yashgana. YASHGANNA. A, 1 and 2. B, 2 and 3. C, only 1. And D, all of the above. ए उठाओ, ए वाले हाथ उठाओ. ए, बी, सी एंड डी. आप सबको पता है, थोलू बोम्बालता is a shadow puppetry of Andhra Pradesh. Ravan Chaya is the largest shadow puppetry of Odisha. Then Bhaule, the Chanda Machai Bhaule is from Maharashtra. Togalu Gombeyatta is a Yashgan form of shadow puppetry in Karnataka. Yashgan is a cultural dance or local folk dance belong to Mahabharat. Practice in the Udupi Mangalore area, coastal area of Karnataka. उसी का puppetry form है Thogalu Gombeyatta and Thola Pavo Kuttu in Kerala. Thola Pavo Kuttu in Kerala. All these are the forms associated with the puppetries. Now next question. Which of the following
policies or program are related to the safety of women? Number 1, Swadhar Greh. Number 2, POSCO. And number 3, Protection of Women at Workplace Act. Protection of Women Against Sexual Exploitation at Workplace Act. A, 1 and 2. B, 1 and 3. C, only 3. And D, all of the above. ए वाले हाथ उठाएं. These are the very tricky questions but very easy. इनमें बच्चों का असली माइंडसेट चेक किया जाता है. ए वाले हाथ उठाएं. ए. बी वाले हाथ उठाएं. बी. सी वाले हाथ उठाएं. सी. और डी वाले हाथ उठाएं. I'm again asking, I'm watching everyone. ए वाले हाथ उठाएं. बाद में बोलोगे सर हमने भी यही मारा था. ए, बी, सी एंड डी. दीपिका दोनों तीनों में हाथ उठा दिया तूने. आखिर में भी हाथ उठा दिया. मैं फिर से बोल रहा हूं, ए वाले हाथ उठाए. ए वाले. ए, बी, सी एंड डी. सर्वप्रिय पढ़. Which of the following policies or programs are related to safety of women? Every. All the three is the answer. POSCO is for girl child. Girl child woman नहीं होती क्या? है भाई. या उसको अलग से गर्ल लिखेंगे. या मिनिस्ट्री ऑफ वो आता है अलग से कि गर्ल चाइल्ड है. और स्वाधार ग्रे इज ऑलवेज रिलेटेड टू वुमेन ओनली. वुमेन सेफ्टी, डेस्टिट्यूट वुमेन्स एंड वर्कप्लेस तो हाई. तो डी इज द आंसर. बस ये मुझे बताता है ये होने वाला है. यही हुआ. नाउ कंसीडर द फ्लोइंग स्टेटमेंट अबाउट ब्रह्मो समाज. नंबर 1, Brahmo Samaj was against the Murti Puja and accepted the divinity of the god. Number 2, Brahmo Samaj was working mainly in West Bengal region and has political organization in the form of Bang Bhasha Prakashika Sabha. Bang Bhasha Prakashika Sabha. And third statement, they were against the Sati Pratha. They were against the Sati Pratha, women exploitation, and they were in the favor of women education. A, 1 and 2. B, 2 and 3. C, only 3. And D, all of the above. कितने क्वेश्चन होगा सर प्रिया? सर ये 15th है. ठीक है. All of the above.
ए वाले लोग हाथ उठाएं. A, B, C and D. So majority of the people are in D. One person is in a C. No one is in a A and B. पढ़ भाई. Brahmo Samaj was against Murti Puja and accepted the divinity of the god. Absolutely wrong. मूर्ति पूजा के खिलाफ सिर्फ आर्य समाज था. Only Arya Samaj was against the Murti Puja. No one else. Statement number 2. अरे Brahmo सुन तो ले, Samaj. पहले मुझे बोलने तो दे. अच्छा. They talk about Upanishad, but they were not talking about Vedas. Brahmo Samaj were also talking about that women empowerment, women education, widow marriage, इन सब के बारे में बोला. Even they are not criticizing the Hindu orthodoxy, except the social empowerment of the women. They are saying Brahm means the community of God, जो God और God को worship करता है. And they're talking about preaching of gods and the God words. Arya Samaj, on the other hand, was against the Murti Puja, preached. They provided the 10, that's the Gospels, which providing the base for all Arya Samaj. ये मैं बताऊंगा जो मेरे 5 बैच होते हैं. अभी विशाल नारवड़े ने दोनों ने ही मेरे 2 बैचों को अप्रिशिएट किया है. इन 2 बैचों के लिए मतलब लोग दूर दूर से आते हैं और अभी से मेरे से पूछते हैं सर कब होंगे ये. 5 दिन का पॉलिटी, 5 दिन का हिस्ट्री, क्योंकि 5 दिन में आपको पूरा याद करा दूंगा ना गुड मैनर. और यहीं से क्वेश्चन आते हैं. द फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग, सेकंड स्टेटमेंट इज करेक्ट. Bang Bhasha Praktika Sabha was a political organization crafted much before the Congress. And third statement is also correct. Answer is 2 and 3. 2 and 3 क्या ऑप्शन था? Option B. और किसी ने बी ऑप्शन नहीं मारा. तो अब हाथ मत कर देना सर हमने बी मारा था. क्लियर? तो दिस टाइप ऑफ थिंग्स आर वर देयर. एग्जाम में आएंगी, आप लोग डी मार के आओगे इन द गुड मैनर, कोई दिक्कत नहीं. नाउ which of the following statement is or are correct about FCTC guidelines? FCTC guidelines. Number 1. These are the guidelines published by World Health Organization to eliminate unlawful trade in tobacco products. Unlawful trade in tobacco products. Statement number 2. Australia was the first country adopted the plain packaging norms. At least 70%. Statement number 3. In India, we have Kotpa Act, Kotpa, to implement the guidelines of FCTC and to prohibit tobacco trade. One and two, 2 and 3, 1 and 3, all of the above. 1 and 2, 2 and 3, 1 and 3, all of the above. ए वाले उठाओ. बी, सी एंड डी. सबने एक साथ फिर से डी पर हाथ उठाया. सरप्रिय बताओ. एक दो के साथ बैठे हैं कि देखते हैं क्या किस तरफ हवा जाती है, वहां उठाएंगे बाद में. Which is correct about FCTC guidelines. Statement number 1. These are guidelines published by WHO to eliminate unlawful trade in tobacco products. Unlawful trade with tobacco products. Absolutely correct. Statement number 2. Australia was first country which adopted plain packaging norms, at least 70%. Absolutely correct. Statement number 3. In India, we have Kotpa Act to implement the guidelines of FCTC and to prohibit tobacco trade.
In India, we are not having CODPA Act for the implementation of the guidelines of FCTC. FCTC guidelines are not implemented by India. We are not in favor of plain packaging norms. India is one of the major tobacco growing country in the world. And through CODPA Act, we are regulating the use of tobacco, not controlling the trade, illegal trade of tobacco, because in India there is no illegality belong to the tobacco. That's why the world country says in India there is a time that we should adopt the act, particularly the FCTC guidelines, by modifying, amending the CODPA Act. आया मजा? तो बुद्धि नहीं लगाओगे, चीजें ऐसी ही होंगी. इंडिया ने कभी भी ये तो अडॉप्ट किया ही नहीं अभी तक भी प्लेन पैकेजिंग नॉर्म्स, ये तो आप सबको पता है. India never adopted the plain packaging norms. We are providing the warnings, but we are not adopting. Done. Next question. Which of the following statement is or are correct about Domestic Violence Act? Number one, recent amendment in the Domestic Violence Act, making it applicable to the women even after the divorce. Even after the divorce. Number two, it includes all type of relationship from daughter to wife to live-in relationship. And number three, in the Domestic Violence Act, there has been the provision of immediate arrest, non-bailable warrant, and short-term and long-term compensation to the woman. One and two, two and three. 1 and 3, all of the above. ए वाले हाथ खड़ा करो. ए, बी, सी and D. पढ़ो सर प्रिया. Which is correct about Domestic Violence Act? Statement number 1, recent amendment in the act making it applicable to women even after divorce. 100% yes. Statement number 2, it includes all types of relationship, daughter, wife, or live-in relationships. Absolutely yes. Statement number 3, in the Domestic Violence Act, there has been the provision of immediate arrest, Yes. non-bailable warrant, Yes. short-term and long-term compensation to the women. Absolutely no. Compensation की एक्ट के अंदर कोई भी बात नहीं है. It is upon the court whatever they decide. But in the Domestic Violence Act, a person can get the punishment. Any injury तो उसका इलाज कराने की बात की गई है, and then court can decide
कि what would be the punishment with compensation or without compensation? Answer is 1 and 2. What is 1 and 2? Option A. The answer. एक किसने मारा था? एक ही ने मारा था, सरप्रिया ने. शाबाश. वुमेन एट वर्क प्लेस एक्ट में तो कंपनसेशन की बात है, यहाँ नहीं. व्हाट इज द मेजर टारगेट ऑफ प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना? प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना. A, health insurance to all the people irrespective of their economic status. B, providing public health facilities at par with AIIMS and PGI. C, to provide critical care with prevention strategies in medical colleges. And D, providing health facilities with medicines and research and development. कौन से नंबर का क्वेश्चन है? Sir, 18th question. ए वाले हाथ उठाओ. B, C and D. B is the answer. प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना is to construct AIIMS like institution and PGMIR type of institution. So what is the answer? B. B. Recently government came out with प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम. जन विकास कार्यक्रम. Which of the following is correct? Number 1, प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम is to utilize the social capital by providing basic amenities in the towns. Niti Aayog is a major agency to implement and monitor where majority funding comes from central government. Only 1, only 2, both 1 and 2, neither 1 nor 2. ए वाले हाथ खड़ा करो. A, B, C and D. बहुत बढ़िया, कोई नहीं मार रहा है. मैं बता देता हूं. प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम is a multi-sectoral developmental program under Ministry of Minorities, mainly to identify the minority concentration town and villages, mainly to provide basic amenities and social economic parameters in this town and villages, where the minority population should be more than 25%. And government can work where government is providing 80% in education, health and skill development and extra fund in the form of grants. Minority concentration district headquarters जिसको आइडेंटिफाई करेगा नीति आयोग for the plan implementation. So these all are the things belong to this particular type of news or question. Clear? और ये क्वेश्चन आ जाते हैं. Answer is D, sir. Obviously अब देख लो आंसर क्या है. Neither 1 nor 2. Clear? Sir,
बताइए जी। सर फर्स्ट स्टेटमेंट में सोशल कैपिटल बाय प्रोवाइडिंग बेसिक एम्यूनिटीज इन द टाउन, तो ये टाउन स्पेसिफिक लेंगे या फिर माइनॉरिटी टाउन्स लेंगे? पहली बात तो सोशल कैपिटल का इस पूरी स्कीम में कोई जिक्र नहीं है, आप टाउन पर अटके रहो ओके सर। और अपने आप को सही बताते रहो और एग्जाम में भी यही करके आना। जब बच्चा ओवर इनसिक्योर हो जाता है ना सृष्टि, तो वो एक एक वर्ड का एनालिसिस करता है, वो उसमें भूल जाता है कि ये स्कीम तो माइनॉरिटीज के लिए है। सोशल कैपिटल का तो इससे दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। अब तुमने ए मारा तो तुम अपने इमोशनल में हो कि मैं कैसे गलत हो गई, यहाँ पर सही होना चाहिए। मैं बोल देता हूँ बेटा बिल्कुल ठीक हो सृष्टि, एग्जाम में क्या करोगे, यूपीएससी का सिर पे एक गोली लगाओगे, बुलेट धपाक, कि तूने गलत कैसे कर दिया। मैं सृष्टि शर्मा, जिसने सही किया है सही करो, है बेटा। मैं भी बोल रहा हूँ, अभी भी टाइम है। पीटी ऑब्जेक्टिव गेम पे खेला जाता है। अगर पूरी स्कीम में सोशल कैपिटल का वर्ड यूज नहीं किया गया, आप अप्लाई नहीं करोगे। ठीक है स्कीम सर। ही माइनॉरिटी के लिए है तो माइनॉरिटी का वर्ड आना चाहिए था। ऐसे तो सारी स्कीम ही सोशल कैपिटल के लिए हो जाएंगी, कौन सी स्कीम सोशल कैपिटल के लिए नहीं है फिर बता। ठीक है सर। सर एक और बात, नहीं क्या था सोच तो। सर वो जो ब्रह्मो समाज है उसने डिनाउंस किया था आइडलेटरी वर्शिप को, तो मूर्ति तो आइडल ही हुए ना? क्या ब्रह्मो समाज ने क्या किया था? डिनाउंस किया था आइडलेटरी स्टेटमेंट पढ़ो। वर्शिप। सर स्टेटमेंट थी अगेंस्ट आइडलेटरी वर्शिप एंड एक्सेप्टेड द डिविनिटी ऑफ गॉड। डिविनिटी ऑफ गॉड को एक्सेप्ट भी नहीं किया था। चलो तुम्हारी बात मान लेते हैं, इसे भी प्रोटेक्ट कर दो। स्पेक्ट्रम खोलें? यस सर। खोलो। यस सर। सर लिखा हुआ है कि renounced polytheism and idol worship, it discarded the faith in divine avatars. दोबारा से बताओ। The features of Brahmo Samaj may be summed up as it denounced the polytheism and idol worship, it discarded the मतलब faith. क्या होता है? Yes sir. डिनाउंस का मतलब क्या होता है बेटा? मना किया। दे डिनाउंस। Yes हमने sir. क्या लिखा है स्टेटमेंट में? आप against मूर्ति worship and accepted the divinity of God. आगे बढ़ना। It discarded the faith in divine avatars. It denied that any scripture could be enjoy the same status of ultimate authority transcending स्टेटमेंट फिर human, से बोलना, फिर से स्टेटमेंट पढ़ा मेरा। against idolatry and accepted the divinity of God. मैंने एक्सेप्टेड लिखवाया है ना, Yes sir. Divinity of God के लिए तो रॉन्ग हो गया ना बेटा स्टेटमेंट। इस वजह से। ठीक है सर। नेक्स्ट, which of the following statement is or are associated with offshore wind power plants? Number 1, India has more potential of offshore wind power plant on the west coast than the east coast. Number 2, offshore wind power plant can be installed within 200 nautical miles of EEZ. Statement number 3, Gujarat initiated the process of offshore wind power plant A1 and 2, B2 and 3, C none of the above, and D all of the above. ये क्वेश्चन बहुत प्रोमिनेंट हो सकता है साल के लिए।
ए वाले हाथ खड़ा करें, ए, बी, सी एंड डी। ए तुक्का मारा एक ने। प्रभा पढ़ रखा होगा तूने तो ऑफशोर विंड पावर के बारे में जबरदस्त तरीके से। हाँ भाई प्रभा सुनाइयो जरा। क्या सर? सुनाइयो ऑफशोर विंड पावर के बारे में सारा। सर ऑफशोर विंड पावर के बारे में जो 3 स्टेटमेंट है उसमें से एक स्टेटमेंट में डाउट था कि मैंने ये नहीं बोला, मैंने कहा मुझे तू बता तूने क्या पढ़ रखा है। सब लोग पढ़ लो मेरे साथ। Continental shelf is a major prerequisite regarding the offshore wind power plant, and we are having big that's the continental shelf on the Arabian Sea side. That's why western coast has more potential. Number 2, any country can install the offshore wind power plant within the 200 nautical miles, because 200 nautical miles is the area of continental shelf. Germany is the world largest producer of wind energy as well as offshore wind power plant. India is the 4th. Recently, Germany helping India regarding the offshore. Gujarat initiated become the largest potential regarding the offshore wind power plant. There are so many advantages. It cannot increase the land price. It cannot degrade the land, agricultural land. Even it can reduce the man-animal conflict. Even it can enhance the potential because the wind is very high on the coastal, that is the offshore. So wind की speed बहुत तेज होती है and there is a high potential of generation of power. But on the negative side, shipping industry can be impacted. Biodiversity, continental shelf, coral reefs can be impacted. One-time investment cost is also very high. Problem of transmission and storage, and per unit production cost is highest among all the source of energy production. This is a comprehensive analysis for PTCOM mains. Sapre कितने question? सर ये 20th था. This is all about today class. Again we can meet on Sunday. Next Sunday I will take 30 to 35 questions from all the booklets which I will complete till Saturday. Please complete your June booklet. June booklet is really important. 20 to 25 questions or topics are PT targeted. तो जून को जरूर जल्दी से खत्म कीजिए. And this week we can upload July, August, September. 3 मंथ तो अपलोड होंगे ही होंगे इस महीने, इस हफ्ते. जुलाई, सितंबर, अक्टूबर, सॉरी जुलाई, अगस्त, सितंबर. अगर मन करा मेरा अक्टूबर भी मैं कर सकता हूँ, बिकॉज मेरा प्लान है एक क्लास में एक बुकलेट को कंप्लीट करना. क्लियर? वी आर नॉट एम्फसिस ऑन मेंस, वी आर एम्फसिस ऑन द पीटी टारगेटेड पार्ट. क्या आपको अभी तक इस बैच में अच्छा लग रहा है? यस सर. यस सर. क्लासेस को जेन्युइनली कीजिए और इस बुकलेट को अच्छे से कीजिए. जब गुड मॉर्निंग टाइम से स्टार्ट होगा 2019 से और मजा आएगा, बिकॉज 2019 गुड मॉर्निंग टाइम्स वाली बुकलेट्स मेंस में भी आएंगी इन द पेपर 2, पेपर 3 एंड सम पार्ट ऑफ पेपर 1. तो टेक 2019 मोर सीरियसली. 2019 पीटी में जनवरी 2018, जनवरी, फरवरी, मार्च के सबसे ज्यादा क्वेश्चन थे. तो मान के चल रहा हूं 2020 पेपर में भी जनवरी टू मार्च, अप्रैल तक 2019 एंड देन जनवरी टू अप्रैल तक 2020 के क्वेश्चंस डोमिनेट करेंगे. इन मंथ को आपको अच्छे से करना है. क्लियर? तो 5 बजे मिलते हैं टारगेट 50 में. क्लियर? थैंक यू सो मच. थैंक यू सर. थैंक यू सर. थैंक यू सर. Thank you, sir.